Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan yang mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan yang mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih. Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas yang mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan
strategis antara kedua negara kita. Dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini yang mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih yang mulia Presiden Putin. Saya yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaraannya sangat produktif.
Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang, intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia, atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia.
Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih. Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik,
Sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita. Dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini yang mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian-kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih yang mulia Presiden Putin. Saya yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan
banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak. Saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu
kalau tidak salah baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia, itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih. Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы
подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita, dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah, dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini yang mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita, dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humanitar, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih yang mulia Presiden Putin. Saya yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih.
Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang, intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi.
И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih.
Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas yang mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang mulia sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita, dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah, dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini yang mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita, dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian-kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya
yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita
terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih.
Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas yang mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita. Dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini yang mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian-kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya
yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita
terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih.
Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita. Dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наши Министерства иностранных дел работают интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian-kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya
yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaraannya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию. В первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita
terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih. You call the shots, babe. I just wanna be yours. Secrets I have held in my heart.
to hide than I thought. Maybe I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas yang mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita, dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah, dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini yang mulia kita akan sempat mencari berbagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita, dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan,
Sekali lagi, terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan Yang Mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaraannya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту. Untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak. Saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian Yang Mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan, dan terutama kalau bisa kita terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi.
И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Terima kasih. Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus
atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita, dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan bekerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah, dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat mencari berbagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita, dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan Yang Mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih.
Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang, intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi.
И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества. Menghormati hari penting, hari Paskah juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia, itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih. Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus
atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita, dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah, dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita, dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan Yang Mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih.
Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaraannya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi.
И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk Muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih.
Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung Menteri ke Sosial Moskow. Saifullah Yusuf. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Niat melerai Мы pertengkaran подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita. Dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat mencari berbagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humanitar, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya
yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Menteri Sosial Saifullah Yusuf mendorong penerima manfaat sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Menteri Sosial Saifullah Yusuf mendorong penerima Цель моего manfaat сегодняшнего bantuan визита – sosial это в первую program очередь keluarga выразить harapan нашу atau PKH признательность untuk menjadi лично вам и anggota также правительству Koperasi Российской Desa Merah Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Nantinya penerima PKH yang menjadi anggota koperasi akan ikut membayar iuran wajib berkisar antara Rp5.000 hingga Rp10.000. Saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. И я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita
terus dengan operasi mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi pokok dan bagi anggota koperasi. energi. И, безусловно, в операция. настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Operasi dengan opsi Juga sekitar saya ucapkan Rp50.000 selamat hingga bahwa Rp100.000. baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia Menteri Koperasi Ferry Juliantono menjelaskan menghormati pemerintah hari akan penting, membuatkan skema hari Paskah pembayaran juga. simpanan pokok. Saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, Simpanan pokok bagi anggota koperasi agar lebih hari ringan dan kosmonot bisa bagi dicicil. Rusia itu juga sangat besar pengaruh Bisa dicicil. di Dia dunia. mengatakan yuran ini pada akhirnya akan kembali. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Kepada penerima manfaat Banyak sebagai bagian orang dari Indonesia, sisa hasil usaha. Anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri. Usaha. Targetnya ada di В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, Sisa hasil уважаемый usaha. господин Targetnya ada президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в sekira сфере 5 usaha. событий, которые Targetnya в ada мире sekira происходят, 15 и hingga с 18 точки penerima зрения, PKH. с точки зрения укрепления и интенсификации наших Masuk двухсторонних связей. penerima PKH Еще раз bisa masuk спасибо menjadi anggota большое di за setiap то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, PKH bisa terima masuk kasih menjadi banyak anggota di sekali setiap lagi. koperasi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang Jika sangat besar dan 80.000 sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan koperasi yang ada kerjasama dipastikan bilateral, bisa menyerap terutama tenaga di kerja bidang sampai ekonomi. 1,4 juta Dan terima kasih, dari kami penerima menyambut PKH. baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И Harapan особенно приятно слышать dari поздравления PKH. Harapannya со agar Святой mereka Пасхой dapat от keluar dari главы kategori kelompok государства miskin itu karena самым memiliki sisa hasil usaha большим yang menambah pendapatan. мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk Demikian Tribun Muslim Timur Hotnews. terbesar di dunia. У нас Sisa много hasil usaha yang конфессиональная страна, menambah и мы pendapatan. вместе с нашими братьями Demikian. и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami Demikian adalah Tribun Timur Hotnews negara kali ini. Saksikan berita multikonfesional menarik lainnya dan hanya kami di kanal YouTube dan bersama Facebook dengan Tribun Timur. saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Tribun Timur. Terima kasih. Hasil usaha yang menambah pendapatan. Demikian Tribun Sorotan terhadap Menteri Sosial Saifullah Yusuf mendorong penerima manfaat bantuan sosial program usai menggelar pertemuan
dengan Menteri Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita. bayar iuran wajib Dan berkisar saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия, и надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah, dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita, dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, Menteri Sosial Saifullah Yusuf berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan,
Sekali lagi, terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Pada Senin Presiden 13 Putin. April 2020, Saya Nantinya penerima terima kasih karena PKH saya yang diterima menjadi anggota koperasi akan ikut dengan, membayar iuran wajib berkisar permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah Wajib kesibukan berkisar antara Yang Mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa ikut membayar iuran pejabat wajib dari berkisar Rusia dan beberapa bisa dicicil. perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Karena memiliki sisa hasil usaha yang Несмотря на то, menambah что с момента pendapatan. нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Jadi anggota koperasi akan ikut Цель membayar моего iuran сегодняшнего wajib визита – berkisar это в antara первую очередь Rp5.000 выразить hingga нашу 10 признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian Yang Mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa
sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan, dan terutama kalau bisa kita terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован. И в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia. Juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. Особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk Muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional, dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Terima kasih. Malang Kota. Setelah itu ia dirujuk ke Rumah Sakit Syaiful Anwar. Setelah itu ia dirujuk ke Rumah Sakit Syaiful Anwar Malang untuk mendapatkan perawatan lanjutan. Namun nyawanya tidak tertolong dan dinyatakan meninggal dunia. Imam Muslimin alias Yaimim, seorang tahanan di Polresta Malang Kota, dilaporkan meninggal dunia pada Senin 13 April 2020. Jenazahnya saat ini masih berada di rumah sakit. Nyatakan meninggal dunia. Jenazahnya saat ini masih ada di rumah sakit perawatan lanjutan. Namun nyawanya tidak
Jenazahnya saat ini masih ada di Rumah Sakit Saiful Anwar, Malang. Sementara penyebab kematian masih dalam proses visum. Selama menjalani masa 45, tiba-tiba mengalami kondisi lemas dan terjatuh dalam posisi duduk. Petugas kemudian segera memberikan penanganan medis oleh tim dokter Polresta Malang Kota. Setelah itu ia dirujuk ke Rumah Sakit Saiful Anwar Malang untuk mendapatkan perawatan lanjutan. Namun nyawanya tidak tertolong Yang Mulia dan Bapak dinyatakan Presiden, meninggal dunia. teman-teman yang Jenazahnya kami saat ini muliakan, masih ada di Rumah Sakit pertama-tama Saiful Anwar izinkanlah Malang. menyampaikan Sementara terima penyebab kasih kematian banyak masih- paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне Malang. очень приятно, Sementara что penyebab наши контакты kematian masih носят dalam регулярный proses visum. характер и подчеркивают особый Proses visum. характер Selama наших menjalani отношений. masa penahanan, kondisi Мы kesehatan подписали Yaining dilaporkan dalam недавно keadaan baik. декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Baik, ia rutin menjalani Yang Mulia, pemeriksaan kesehatan sahabatku termasuk yang pada baik, pagi hari sebelum sekali kejadian. lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang Kejadian dengan hasil bahwa tekanan darah kontak normal. kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang Darah lalu normal. Tak ada kita telah keluhan, menerima tidak ada keluhan. deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita. Dan saya sangat senang bahwa Normal. kita Tidak ada melaksanakan keluhan kesehatan yang langkah-langkah disampaikan yang sebelumnya. memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan Di dalam antara rumah kedua negara tahanan, kita. Этот Di dalam стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году yang товарооборот disampaikan вырос у sebelumnya, нас на di dalam rumah tahanan 12,5%. Yaimim juga diketahui aktif Pertama-tama, memberikan kalau kita tausiah bicara kepada mengenai sesama karakter tahanan. strategis hubungan bilateral, kita Ia telah memaknakan Ia telah ditahan kerjasama sejak- di bidang ia telah ekonomi dan ditahan- perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan Tahanan. 12%. Ia telah ditahan sejak В 19 начале этого Januari года, к сожалению, 2026 sebagai произошла tersangka некоторая dalam kasus корректировка, pelecehan seksual dan но у нас pornografi. активно работает межправкомиссия. И надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Sosoknya Pada awal tahun ini kita Nah, sosoknya pernah menyaksikan viral sedikit karena aksinya perlambatan berguling-guling di tanah saat dalam ribut perdagangan dengan bilateral, tetapi kami punya berbagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat Sosoknya pernah mencari viral karena aksinya berbagai berguling-guling di solusi tanah saat untuk ribut dengan tetap Sahara. meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные pernah viral направления. karena aksinya berguling-guling di tanah saat ribut Mitra-mitra dengan kami Sahara. dan Demikian Tribun Timur Hot partner News kali kami ini. Saksikan dari berita kedua menarik belah lainnya pihak hanya di kanal selalu YouTube dan Facebook mengutamakan Tribun Timur. bidang-bidang yang merupakan bidang Dengan kunci Sahara. untuk Demikian kerjasama Tribun kita Timur Hot News kali dan ini. sering Saksikan berita kita menarik sudah lainnya. bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang Tanah tersebut. saat ribut Это dengan Sahara. энергетика, Demikian Tribun Timur Hot News kali ini. космос, это сельское хозяйство, промышленная Demikian кооперация Tribun Timur Hot News kali ini. Saksikan berita menarik lainnya и hanya di фармацевтика. kanal YouTube dan Facebook. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian-kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS
Hal ini membuka peluang Saat baru berjalan dari ruang untuk tahanan mengembangkan menuju ruang kerjasama pelapor kita. sekitar 13.45 Hal sama kita waktu Indonesia bisa Barat. bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Saat Дорогой berjalan друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih yang mulia Presiden Putin. Saya yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaraannya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Menteri Sosial Saifullah Yusuf Presiden Putin mendorong penerima mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh
ketidakpastian ini. Waktu Indonesia Barat. Мы Saat видим berjalan безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие Saat и в berjalan те dari ruang геополитические tahanan процессы, menuju ruang которые pemeriksaan. сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan, dan terutama kalau bisa kita terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kondisi lemas kalau tidak salah baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia, itu juga sangat besar pengaruh dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali dalam lagi. proses visum. Selama Kami menjalani lihat masa penahanan, bahwa kondisi kunjungan Yang kesehatan Mulia Yaimim dilaporkan merupakan dalam makna yang Sosoknya sangat pernah besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di Imam bidang Muslimin alias ekonomi. Yaimim, Dan terima seorang kasih, tahanan di kami Polresta menyambut Malang. baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Kota dilaporkan Terutama meninggal kami dunia pada sangat Senin 13 senang April mendengar 2026. ucapan selamat Hari Suci Paskah, waktu Indonesia terutama Barat. Saat dari berjalan dari kepala ruang negara dengan penduduk Tribun Muslim Tengah Sahara. terbesar di Demikian Tribun dunia. Timur У нас Hanya многоконфессиональная Трибун страна, Тengah и мы вместе с Demikian Tribun нашими Timur. братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain Demikian Tribun tetap Timur Hot News kali ini. merayakan Saksikan berita menarik semua lainnya hari hanya raya di kanal agama. YouTube dan Facebook Tribun Timur. Terima kasih. Download Tribun X
Imam Muslimin alias Yaimim, seorang tahanan di Polresta Malang Kota, dilaporkan meninggal dunia pada Senin 13 April 2026. Informasi tersebut dikonfirmasi oleh pihak kepolisian Imam Muslimin alias Yaimim, seorang tahanan di 12 April 2026. Saat ini jenazah Yaimim dipulangkan Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas yang mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita, dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah, dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini yang mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita, dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian-kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat
berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih yang mulia Presiden Putin. Saya yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaraannya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak. Saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat.
И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan, dan terutama kalau bisa kita terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih.
Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita, dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah, dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita, dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya
yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita
terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih.
Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita. Dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian-kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya
yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita
terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih.
Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita. Dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian-kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya
yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Tем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita
terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih.
Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita. Dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat mencari berbagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya
yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaraannya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita
terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih.
Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita. Dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian-kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya
yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaraannya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita
terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih.
Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita, dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini, kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah, dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita, dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian-kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya
yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita
terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya lagi bersama Mayor Jenderal Purnawirawan Andi Muhammad maaf. Mapanyuki. Di Sulsel lebih dikenal dengan Panglimata. Ya. Ya. Tahun lalu, 1,5 tahun lalu, balihonya tiba-tiba bermunculan tuh menjelang pilkada gubernur. Ya. Di
14 yang sama. Sayang dia tidak bisa mengikuti jejak seniornya, Pangdamnya Andi Sumangerup yang ada di Sulawesi Tenggara. Yes. Kita berharap akan ada perubahan. Tapi kita mulai dari yang sederhana dulu ini. Благодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение. Tadi kita sebut ini ketuanya, ini ada 4 foto di sini, 3 foto dia, 4 sama lukisan. Kita sebut tadi, sepertinya Sulsel akan dapat ini perhatian khusus. Sebab bapaknya Pak Oso, orang Luwu, ya, ibunya orang Minang, ya, Minangkabau, hubungan historis, banyak tuh bisa Minang. Yang terakhir istrinya orang Takalar ini. Apakah memang penunjukan Bapak sebagai Ketua Hanura di sini karena sentimen primordialisme ada Sulselnya, atau karena jenderal pertama, atau bagaimana, Bang Jenderal? Ini sedikit dulu tentang partainya. Iya. Wah, ini luar biasa nih. Sahabatku yang baik, sekali lagi Tamsil saya ini menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita, dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah, dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini yang mulia kita akan sempat mencari berbagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita, dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию.
Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih yang mulia Presiden Putin. Saya yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak. Saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности.
Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan, dan terutama kalau bisa kita terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang Mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan Yang Mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan Yang Mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional, dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Terima kasih.
Поблагодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang Mulia Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita, dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. Pada awal tahun ini kita menyaksikan sedikit perlambatan dalam perdagangan bilateral, tetapi kami punya berbagai-bagai cara untuk meningkatkannya. Kami memberikan makna besar kepada komisi bersama antar pemerintah, dan kami berharapan bahwa dalam pertemuan hari ini Yang Mulia kita akan sempat mencari berbagai-bagai solusi untuk tetap meningkatkan kemitraan antara kedua negara kita. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita, dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian-kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai-bagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya
yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya hari ini datang intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan dan terutama kalau bisa kita
terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые